Hamren constituency keparlo Phongjangre PS along BJP atum pen mass joining program kebipon. Nijang Karbi Anglong Hamren constituency keparlo Phongjangre PS along mass joining program kebipon. Bangso amei along EM Mongol Sing Timung ahin pen longle patta akejoi pen hadak arat aphan ronpon. Lapen hadak Phongjangre arat atum BJP aparty aphan aning kangsam kedo pen ajok don phlikep sose arat atum APHLC lapen Congress aparty pen che-osi BJP aparty along chepa-okdun. Bangso amei along aluhi aman pen EM Mongol Sing Timung, Hamren LAMPS Chairman Barim Joysing Ingti, Cleaningson Ronghang, anparta kaprek kaprek kethe kiding atum chetongdunsi mei mesen pen pachunpon. Hamren pen Jonasing Ronghang report, Time News Diphu. Ta lake dorde, hemprek nangji. Sixth Schedule apower lapu-an, atangka poisa lapu-an. Non ke tuta, iso sumi enlo, esomar dolo, esomar ta, api sohai atum chevan enlo, osomar dolo. Apurial ba thebomlo bo. Aphrang kelong pharo isi ke non dordelo. Non ke suri si nangpo. Lasi hala aphrang itum aphan la sanction atangka poisa ke Sixth Schedule along ke non itum dordelo. Laso apotsi non abang ke itum hemprek nang. Hemprek ta longji itum. Hangbomlo longji. Hemprek longle itum sang nanglo. Ta hemprek longle tik ta an chonai mu. Hemprek longle tik ta uti osomar lo pathek nai mu. Hemprek longle tik itum ta tovar saram nai mu. Kalima. Hemprek ta hangbomlo na. Development akam ta itum klepponlo na. Ilitum ke paphrang bom nai mu. Hemprek longle tik ke itum ta sang nangnelo. Halatum abang ke no sin, no autonomous state, no rest ke, non ke APHLC atum ta hang ka lo. Aphrang hanghe mati. Nang ni dun lo ke. Aphrang ke Sixth Schedule, Sixth Schedule pangtang nai pangtang. Ko-an si pangtang lang, isi limit do. Isi limit do, ko-an ba pangtang nai ke tang-etlo Sixth Schedule ke lagi. Itum chobomlo ke. Ye manbomlo ke. Itum man CM nangmanbomlo ke, chairman nangmanbomlo ke, dolo. Ta lasi dorde. Itum ta hemprek nai. Neso nesu changlo. Aphrang pu abang pi abang ke dordelo. Lasi hemprek. Hemprek ke malo aning ke dorde. Jo ta aning dor ko di. Hemprek longlo pulo tangte, hem ne itum chekalo te, hemso lo pulo te, ok panso ta dorkong. Chitun chudang chudang ta ninghang linglo. Ninghang lingji sosolai, sola jong itum ji solai nangpo itum. Laso aphansi, itum ta hangbomlo. Longji isi ke. He pen hor, bojar bandor biri ke namdam ani lake. Boko seka pho, kalau bandor biri. Kita. Longji. Te hemprek kehang ke bandor biri ke namdam bojar atum kali. Aru resolution do jato. Ilitum MP ke inutvet. Hadak abang ke bang 500 thakthak lo, 400. Hala pan a-MP atum, itum aphan nang support dun nangji. Lasi labang klembomlo. Non ilitum a-MP Amarsing Tisso klembomlo. Lapen ke 125, 125. Laso amendment nanglelo pulo tangte, council a-member ta ong puchotlo. Alote tangka poisa ta ko nangle puchotlo. Laso philo pulo tangte, hemprek abang ta kelongji angring thio. Non ke council along a-member bang 26 ave. Hala solo pulo tangte kopilo ma? Elected desi 44, 44. Bang 44 an a-seat dopo. Bang throk ke nominated po, bang throkkep po. Lale amendment etlo pulo tangte next ke hemprek aphan ta joi muchot. Athe la homosti ke tu mati. Tangka poisa ta laso te sinang laso. Anpar ke upgrade chot. Athema non ilitum aphan university do he hai abang ke. Ilitum university ta dolonglo, engineering college alongpo, lasonsi forest college alongpo, agriculture college alongpo. Dak joint extended a-meeting lo. MP election ahut ladak party ko ra thok pen rende. Ta pini jo nangpini ke 41, mane ton 41 a-vote abangke pharo isi ra phongkep bak dolo. Lasi laso ateng pulotangte non kevangji MLA election ahut ke ongdung pen dak ni ponpo. Lalo, lasi dak abaki ke itum development non council pen kam kipi lahai ta dak chethanlo, dak Orunodoi le punoi, la ration card le punoi, lahai alam ta dak chethanlo, lahai dak pitekanglo, lapen ke dak patta, patta ke akejoi pensi, ladak pharo isi dak dobom, 75 do ladak ni ron tekanglo. Pini APHLC an bang ko-an si nang join nanglo pini nanglitum program along? Lalu di 41 house mane 150 jon bak do total ke. Lasi last election ke nelitum kerem ke asko ra thok we. Phongjangre along APHLC avelo ma? APHLC tu ya don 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 la kaha to pada puro ke. Sorkar along le nangdodun pusi dak Kevangji nangli MAC election ahut ke kehai aphan ning thik. Non ateng pulote kethai ke 100 percent. Asa sir, PGR, asa sir, PGR, VGR aputhak nangli ahin pen pachinidun ik sir. PGR, VGR high power committee dolo, bang latum non langbomlo, laso abangke lake ekdom pini pen akam ali urgent o bostu. Lasi laso abangke non ha foreign anta lapuso abangke nelitum doctor atum nang CEM sir pathailo. Halaso record ko-an doma ave ma pusi non high power committee atum langbomlo. Laso abangke Sir, acha sir, laso abang jaimek along chun unji ma? Ya. Chun unji ma labangso PGR, VGR aputhak ke? Kalau pe laso alam abangke lake high power committee aphan opposition ta do-etlo, pute ta do-et pensi non laso abangke. Laso pensi, kosonsi mo election ni ma, un-e ma, laso abangke, hala high power commission atum pensi chingvaipo.